Feliz Día Internacional de todos los animales. Hoy es un día muy bonito, muy especial para mí y para todas las personas que amamos a los animales. Quería compartir con vosotros algunas reflexiones, sobre todo relacionadas con esos derechos, ¿no?, animales que la mayoría de las personas no conocen. Una de las experiencias que tuve recientemente fue que me fui de viaje a Tenerife sola y me di cuenta del gran marketing que tenía, en este caso, pues esa isla, ¿no?, todas las islas de Canarias, en relación, por ejemplo, al centro zoológico de Loro Parque, creo recordar. Nada más llegar, por todas las carreteras y autopistas, habían millones de pancartas donde te ponía que el Loro Parque era el must de Canarias. ¿Qué significa el must de Canarias? Significa que es como lo que debes ir sí o sí, ¿no? Es como que tienes que ir. Entonces ahí me di cuenta de cómo sabía ese marketing llegar al punto de instinto depredador del turista, de que si hay alguien que aún estaba dudando sobre si ir o no ir al Loro Parque, pues con ese must era como, mira, ya que estás aquí, vienes y lo haces. De hecho, una cosa muy curiosa que me pasó es que en la excursión hacia el Teide me encontré con una chica que era ucraniana, desde aquí te mando saludos. Ella también iba viajando sola y entonces hablamos de algunas cosas relacionadas con los animales y me dijo, ¿has ido al Loro Parque? Está súper bien. Y yo le di todos mis motivos, argumentaciones, explicaciones de por qué no quería formar parte de los núcleos zoológicos. Entonces ella me dio, sí que es verdad que se quedó así un poco como pensativa y reflexiva, pero realmente luego me dio muchos motivos, ¿no?, como para decir, bueno, pero yo solo lo he hecho una vez en la vida, esto es un cliché interesante. O, por ejemplo, lo he hecho una vez en la vida, o bueno, pero ahí están bien cuidados, etc, etc, etc. Entonces, si vosotros habéis estado en mi taller de conciencia animal y especismo, veréis que de las 5 leyes de derecho animal hay una que es la libertad de expresión conductual normal, lo que sería en su propio medio, ¿no?, en su propio ambiente natural. Cuando un animal está dentro de un núcleo zoológico y está encerrado, es imposible que su conducta animal sea 100% natural. ¿Por qué? Porque no se encuentra en su zona. Es decir, si los delfines son migratorios y van por todo el mundo haciendo un trabajo, una existencia de vida, un lo que sea, si tú lo pones en una pecera, en una piscina, por muy grande que sea, no dejas de estar cohibiéndole la libertad de ese animal para moverse, simplemente para moverse, para poder migrar, para poder hacer sus cosas. ¿Qué pasa? Que le expliqué todo el tema de Tai Chi, le expliqué que, por cierto, tenéis un vídeo con Olga Porqueras, desde aquí te mando un abrazo, gracias por participar, Olga. Creo que es de hace unos 3 años atrás, ¿no?, en relación a Tai Chi, a qué es lo que hacen en Tai Chi, no solo por el tema de que comen delfines, sino que secuestran delfines para venderlos a delfinarios y zoológicos. Y entonces ahí me dio mucho el qué pensar, ¿no?, ese más de Canarias, ¿no?, en cómo la gente, de hecho este verano últimamente, mucha gente de mi alrededor iba a Valencia y, por ejemplo, en Valencia, en estas vacaciones, estoy hablando, ahora ya estamos en octubre y pocas personas están de vacaciones, pero en Valencia, por ejemplo, estaba el oceanográfico. Entonces, ¿qué pasa? Que si yo me rijo por el argumento de solo voy a hacerlo una vez en mi vida, por ejemplo, ¿no?, o bueno, ya que estoy aquí lo hago porque bueno, voy a pagar una entrada, pero lo voy a hacer una vez en mi vida, entonces me da pie a mí a que yo también solo quiera ir una vez en la vida, y el otro una vez en la vida, y el otro una vez en la vida, y somos miles de personas. Entonces, por cada vez que yo pago una entrada, yo tenía el Loro Parque en Tenerife al lado del hotel, o sea, al lado. Si yo me hubiera dado pie a mí, a bueno, va, solo voy a pagar una vez en la vida, solo voy a pagar una vez en la vida, estoy condenando a ese animal a que siga en esa pecera, a que siga en esa jaula, a que siga en ese zoo. Entonces, sin demanda no hay comercio. Esto es lo que es importante de comentar. Evidentemente, las personas con las que he hablado de estas cuestiones, pues bueno, hay respuestas de todo, ¿no? Pero las personas que se han quedado así un poco como afectadas de alguna manera, mi propósito, y os lo digo aquí con todo el corazón del mundo, para nada es hacer sentir culpable a nadie. No es el propósito simplemente es, hasta ahora lo has hecho así porque pensabas X cuestiones, pero simplemente te doy la posibilidad de escuchar la otra realidad, ¿no?, que hay detrás de todo ese comercio. ¿Qué más? Entonces, como hoy es el Día Mundial de todos los Animales, creo que me dejo alguna cosa seguro. Quería compartir con vosotros algunos libros, algunas lecturas que os pueden ayudar muchísimo a conectar con vuestra parte más instintiva. Porque, de hecho, cuando nos vamos de vacaciones y desconectamos y nos vamos de las ciudades y del trabajo y de la rutina, lo que buscamos es un poco de salvajismo, buscamos un poco de aventura, buscamos un poco volver a conectar con nuestras raíces, con nuestra parte más aventurera, más natural.
Por eso muchas personas elegimos zonas más naturales, más tropicales o más, bueno, más de distensión. Ahí está el tema de querer ir a ver a los animales, querer ir a ver paisajes naturales. ¿Por qué? Porque necesitamos conectarnos con esto, ¿vale? Entonces, claro, el turismo, pues hay un punto de depredador en el turismo que puede afectar evidentemente a tanto zonas paisajísticas naturales como en animales. Entonces, hablando de los libros, he hecho una recopilación de libros que pueden ser interesantes, que a mí me gustaron. Si eres terapeuta floral, puedes trabajar con este libro de Pamias, ¿era? No, perdón, Paramio. Pamias es el Josep Pamias. Antonio Paramio, ¿vale? Este libro sobre flores de Bach y animales creo que va súper bien. Otro libro muy interesante, que este ya lo he recomendado muchas veces, es el de Alba Kensho, ¿no? Cuestiones existenciales, de mi gran compañera amiga del alma, que la quiero un montón. Este está bien, bueno, pero este a lo mejor... Vale, a través de mis pequeños ojos. Esto es una lectura más fluida, más distendida, ¿no? Donde habla de un perro guía, por ejemplo. Esta también es interesante. Lo que los animales quieren que sepas, me rompió la cabeza, ¿vale? Me rompió mis estructuras, mis creencias, bueno, este es un antes y un después en mi vida, ¿vale? Lo que los animales quieren que sepamos. Este es muy bueno. ¿De quién? ¿De quién es? Dawn Brunke. Yo y mi manifestación del inglés. Mensajes de los gorilas a la humanidad. Este también es de Alba Kenso y os lo recomiendo muchísimo. Bueno, cuando estaba con terapia gestal, con caballos, pero bueno, aquí entramos en una controversia interesante, pero bueno, quien esté interesado en la terapia gestal, pues con caballos, Tony de la Rubia Palacios y Rubén Martínez González. Un clásico es Jane Goodall y los 10 mandamientos. Este hay que leerlo, esto es un clásico. La rueda medicinal. Bueno, esto está relacionado sobre todo con un poco la conexión con la naturaleza, la astrología, los animales, ¿vale? Pero bueno, la rueda medicinal, este está bien. Caminando con los animales de Alba Kensho. Esa es la recopilación directa de mi amiga, ¿eh? La recopilación de todas las comunicaciones que había hecho, que incluso tenía subidas a la página web. Aprende a hablar con los animales, este es muy bueno, este es de Clara Martín. Este se lo regalé a mi pareja para que... O sea, yo llevo años siendo comunicadora animal, pero personas a las que quiero mucho y a las que les doy esa posibilidad, ¿no?, de que empiecen a conectar con cómo hablar con los animales. Lo explica súper bien, escribe súper bien, me gustó mucho. O sea, me quedé como... me faltaba un poquito por leer, pero dije, es que hay que recomendarlo este. Maestros animales, de Istar, también de la Laila del Monte. Laila del Monte tiene algunos libros, más de uno, Laila del Monte. Bueno, está bien, este está bien. Y los animales nos hablan, constelaciones familiares, animales y naturaleza. Esto sobre todo cuando trabajamos con constelaciones, porque dentro de la constelación familiar el animal hace un papel importante. Así que nada más, simplemente que dejemos estas reflexiones, cuánto amamos a los animales, qué aportamos a los animales, desde dónde amamos a los animales, desde la parte más depredativa de, ay, yo quiero ese perro, desde lo que nosotros queremos o de lo que realmente los amamos. Si realmente los amamos, permitimos que estén encerrados en zoos, cómo participamos, o desde dónde amamos a los animales, ¿no? Y cómo podemos conocer el mundo de los animales, siempre desde una perspectiva un poco más amplia, un poco más consciente, podríamos decir. Así que nada más, muchísimas gracias por estar aquí. Si queréis información sobre el taller de conciencia animal y especismo, pues escribirme, ¿vale? Porque así yo puedo valorar cómo gestionarlo y qué fechas puedo poner para este año. Os mando un abrazo muy grande y hasta pronto. Cuidaos mucho, adiós.